Быһыытынан биллэрдэххэ, оччотугар сокуонунан олохтоммут тустаах ирдэбил күһүн ыллаҕына нолуок кииритэ олохтонуон сөп этэ. Бу туһунан кэпсэтиини ыытыллыбата, ыытыллыбыта ыраатта да хамсааһын тахсыбат. 92 сыллаахха ылыныллыбыт сир баайын туһунан сокуон мааман муоһун промышленнай таһымҥа хостооһуну хонтуруоллуур кыаҕа суох. Ааспыт нэдиэлэҕэ республика Ил Дархана Москваҕа ыытыллыбыт пресс-конференциятыгар сэлии кыл муоһун көрдөөһүнү промышленнай таһымҥа таһаарбакка харыстыыр интэн палеонтология баайын быһыытынан федеральнай сокуоҥҥа киллэртэриэхтээхпит уонна инникитин муостан оҥоһуктары сайыннарыыны олохтуохтаахпыт диэн этэн турар. Саха сиригэр рынок баар буолуохтаах. Ярмарка курдук, Гонконг диэн курдук. Ол ярмарка кэлэннэр атын сиртэн баҕар виртуальнай, баҕар быһаччы кэлэннэр көрөн атыылаһан барыахтаахтар. Вот. Аны киһилии муоһа хомуллубутуттан олохтоох бюджеттэргэ республикаҕа даҕаны федеральнай да бюджекка буолбакка бу олохтоох бюджекка кыра да буоллар дохуот киириэхтээх. Вот. Оннук түгэн эрэ барыта маннык көстө сылдьар төһө хостоммута, төһө бу кээмэйдээх баай хайдах атыыламмыта көстүөхтээх. Биһи баайбыт буоллаат. Оннук. Онон легальнай, официальнай буоларын биһиги баҕарабыт. Но тоже билим эппитим курдук олохтоох дьон титтэн барыһырыахтаах перекупщиктар буолбатах. 2004 сыллаахтан сэлии кыыл уҥуоҕун көрдөөһүҥҥэ эргиниигэ туттарыыга республика таһымыгар правовой база оҥоһуллан 2 сыл иһигэр 35 тонна уҥуох муос хостонор. Абый, Аллайыха, Наабыр, Булуҥ, Усуйаана, Өлөөн, Аллараа, Үөһээ, Орто Халыма улуустарга 46 учаастакка лицензия бэриллэр үлэ саҕаламмыта. Онтон 2008 сыллаахха үс лицензияны ылбыт киһи 9 тоннаны хостообуттарын туһунан отчуоттаабыт. Муоһунан Эргини бу сыл сүүрбэ туоннаттан тахсыбыта. Онон муоһу хомуйууну кииннээһин сокуон өттүнэн олохтоно илик буолан хонтуруол кыайтарбат. Мантан сылтаан муостан оҥоһук сувенир оҥорор тэрилтэлэр материаллара тиийбэтинэн үлэлэрин тохтоттулар. Билигин сүрүннээн чааһынай киһи дьиэҕэ олорон эрэ үлэлииргэ күһэллэр. Норуокка сэлии кыылы харах уута диэн ааттыыллар. Сир анныгар сытар баайы инникитин хайдах харайабыт? Екатерина Аммосова репортаһа. Үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэригэр үөскүү үөдүйэ сылдьыбыт аарыма харамайдары икки атахтаах чинчийбитэ, үөрэппитэ быданнаата. Кэлин өссө сэдэх кыыл сэмнэҕин республика араас уһугуттан чаастатык булар буолулар. Бу соторутааҕыта Мэҥэ Хаҥаластан Тагантерия слон уҥуоҕа көһүннэ. Ол слон тииһин оҥото атын. Кэрдиистэрэ кинини уллаан ону тэйиччи олороллор. Аһатын уонна атын туох үйэҕэ олоро сылдьыбыт мааманнар кырдьаҕас мааманнар даже сорохтор мааманнар передоктара диэн ааттыыллар. Аны билигин историяны эргиттэххэ, наукаҕа биллибитинэн, Саха сиригэр сүдү кыыл сэмнэҕин аан бастакытын 1799 сыллаахха Булуҥ сиригэр Быков тумустан Осип Шумахов булар. Ол сэлии муоһун атыыһыт Болтунов Дьокуускай дьаарбаҥкатыгар атыылыыр. Дьити кэмтэн сыыйа-баайа сэлии муоһунан эргинии сайдан барар. 1897 сылтан 1914 сылга дылы 271 тонна атыыламмыт диэн. Онтон советский кэм хаҕана 1966 сыллаахха 271 тонна атыыламмыт диэн баар. Сэлии муоһа өрүстэр, үрэхтэр, дьаардар 100 миэтэрэ дириҥнээх дьапталҕаларын анныгар сытар буолар. Ол дьапталҕа ирэн, суураллан, былыр үйэҕэ эстибит кыыл уоҕа хостонон тахсар. Маныаха төһө саппаас баарый диэҥҥэ палеонтолог Николай Верещагин 105 170 тыһыынча тонна диэн сабаҕалаабыта. Онтон наука кандидата Николай Кириллин төһө сэлии уҥуоҕун хомуйбуттарын сир ириитин кытта дьүөрэлээн барыллаан суоттаан турар. Төрдөн тонна үчүгэй хаачыстыбалаах муос таххар диэн эбитэ. Сылайа таһарар, айылҕа таһарар диэн. Ону буоллаҕына төһө ол тайаан сытарыгар лааҕаммыт эбитэ. Мен холобур 375 500 чэкэ 395 тыһыынча тоннаҕа таххыбытым. Сэлии муоһун хомуйарга анал көҥүлү сир баайын туһаныыга федеральнай агентство Саха сиринээҕи управлениета биэрэр. Былырыын 251 лицензия, быйылгы сылга 377 бэриллибит. Ол эрээри туһааннаах докумуону биэриигэ өйдөммөт өрүт элбэх. Холобура, биир лицензияҕа кээмэйиттэн тутулуга суох 10 устуука муос киирэр. Иннинэн буоллаҕына 15-тии сүүрбэлиигэ тиийэ лицензия ыла сатыыллар. Бэйэлэрин анар расходтарын кыччатарыла буоллаҕына биир кыра кэрчик сири холобур 10 километрдээх сири биирдии километр кэрчиктээннэр онно лицензия көрдүүллэр. Ол гынан ол сиргэ 2 тонна дуу, 1,5 тонна дуу көстүбэт буоллаҕа дьэһэп дии. Иннинэ буоллаҕына атын сиргэ хостууллар. Биир үксүн итинтэн да сылтаан биллибэтинэн-көстүбэтинэн сэлии мууһун сонордоһооччулар үксээн иһэллэр. Онуоха государство араҥаччылыыр сирдэригэр көҥүлэ суох сылдьааччылар аҕыйаҕа суохтар. Пограничниктары кытары рейдалааһын түмүктэринэн Новосибирскай арыыларга 2013 сылга 26, 2014 сылга 5 мамонт уҥуохтарын хостуур дьоҥҥо ураты харыстанар сиргэ режимэ кэһии түмүгэр административнай протоколлар оҥоһуллубуттара. Холуобунай дьыала көбүтүллүбэтэҕэ. Дьааҥы улууһун ылар буоллахха, сэлии мууһун манна эҥин нэһилиэгин сириттэн көрдүүллэр. Бу сайын быһа барыллаан 200-чэкэ киһи сырытта. Ол гынан баран ол онтон нэһилиэк бюджетыгар туох да нолуок үп киирбэт. Ону ааһан оннооҕор ким барбытын-кэлбитин олохтоох былаас кыайан хонтуруоллаһар кыаҕа суох. Наһаа илиинэн буолбакка мотопомпаны күүскэ тутталлар. Биллэн турар, үрэх эбэбит киртийэр. Оны дьэ күһүн балык тахсааһыныгар ити ууну киртитэннэр онно харгыстары үөскэтэн бу кэнники сылларга балыкпыт максимально бу үөһэ дьааҥы үөһэ өттүгэр тахсыбат буолла диэн. Дьиҥ иһигэр сэлии муоһун былыр-былыргыттан хомуйаллара. Ол эбэтэр бобуу-хаайыы дьайыыта дуона суох. Ол оннугар бу дьарыгы бизнес курдук сиэрдээхтик туһаннахха, төттөрүтүн нэһилиэнньэ дохуот киллэриниэн сөп. Атыылаһааччылары, скупщиктары олору хүрүннүөххэ наада. Холобур ити көмүс сууйуутун көрөбүт дии. Артыаллар туттараллар, онно нолуоктара көстөр. Атыыласпыт тэрилтэн эмиэ туга нолуокка киирэрэ онно тахан кэлэр буолар. Итиннэ сырдыкка таһаарыахха наада. Онон бары өттүттэн ырыҥалаан анал сокуону ылынар туһунан республика салалтата, Ил Түмэн депутаттара федеральнай таһымҥа хаста да этиини киллэрэн тураллар. Боломуочуйаны субъект бэйэтэ ылыахтаах диибит. Бу ураты Россия ураты баай быһыытынан ылыллан. Уонна кэккэ боломуочуйаны муниципальнай тэриллии таһымыгар бэриллиэхтээх. Аны попутно хомуйуу бэрээдэгинэн ким баҕалаах киһиэхэ лицензия эмиэ олохтоох былаас биэрэрэ курдук биһиги ити аатыахтаахпыт диэммит этэбит. Чинчийиллибит булуллубут хаппаастаах илгэ, оннук хаппаастаах ирбэт аҕыйах. Ол оннук сиргэ промышленнай хомуйуу көҥүллэниэн сөп лицензияҕа олоҕуран бу аукцион нөҥүө диэн. Түҥ былыргыттан бүгүҥҥэ диэри тэнийбит дьарык сокуон хараҕар сөп түбэһиннэрэн дьоҥҥо-сэргэҕэ, олоххо-дьаһахха туһалаах буоларыгар үлэ салҕанар. Ол хайдах туох түмүктээх буолуоҕун этэргэ дылы күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха сирэ, күнтэн күн.